ariko nindi babwira ndapfa, je n'umugore wanje turapfa. Baramubwira ngo niki ko ufite ibintu byose wowe uricwa niki, niriye jambo wowe tubwira ugapfa. Arababwira uti kumundeba tumaze imyaka 8 je na madamu tudafite umwana, ati kandi iyo myaka yose kondisiyo nimwe tuba turara twese twunamye muri toilette. Haleluya. Ijambo rya kabiri umunyu uzukora, umunyu ntuzurobanura imboga runaka zose. Ijambo rya gatatu, umunyu wicisha bugufi. Nababwiye ngo kandi umunyu wigirira umutekano. Ukuvuga ngo kababyeyi bafite abana bakubagana, urashobora gusiga umunyu ku meza ukagenda. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice 5 umurongo wa 11 n'uwa 13. Haravuze ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshera ibibi byinshi babampora. 12. Muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. 13. Aya aho niyo shaka tuganiraho. Muri umunyu w'isi. Amen. Isubisubire kuri piano izimfasha uke. Tugiye kuganira kuri aya magambo, ariko reka tubanze dusome naha ngaha. Ubutumwa bwiza bwa Matayo bice 14 umurongo wa 18. Arababwira ati nimubanzanire hano. Ategeka abantu ko bicara mu byatsi, yenda iyo mitsima 5 n'izo fi 2. Arararama areba mu ijuru arabishimira, amanyagura iyo mitsima ayiha abigishwa be, abigishwa bayiha abantu. Amen. Haleluya. Aya magambo yaranejeje muri no minsi, yaramfashije cyane. Kicumweru tugiye kuganira gusa bukeya muri umunyu w'isi. Buri muntu wese uraha azi umunyu, azi n'akamaro k'umunyu. Haleluya. Rero tubane iminota mikeya sintinda kugira ngo mwene data uri inyuma aze gukomeza akoresha umwanya tutamucuze. Muri umunyu w'isi. Umunyu, ijambo rya mbere uzukora, uzuryohesha imboga zose. Haleluya. Ijambo rya kabiri umunyu uzukora, umunyu ntuzurobanura imboga runaka zose. Ijambo rya gatatu, umunyu wicisha bugufi. Mu bintu byose bibaho, biba mu maduka, nico kintu gicishije bugufi. Ijambo rya kane, umunyu wigirira umutekano. Atukuzo. Umunyu wigirira umutekano. Ndaza kubihuza n'ubuzima bw'umukristo bukeye. Ariko hari hejuru havuze ngo Yesu arababwira ngo nimubanzanire, baraza baricara. Cogiye abantu bari bashonje cyane, bwije amasaha agiye akuze. Barabwira ngo nimwicare. Ngo gusa aho ngaho ngo hari umuntu ngo wari ufite amafi ngo 2 n'imigati 5. Ndashaka kubumvisha rero isomo ririmo aho ngaho. Nukuvuga ngo Yesu muri ara amafi 2 n'imigati 5 hari cyo yarashatse kutwigisha. Yarashatse kutwigisha ko bikeya dufite tugomba kubishimira.
amen. Kandi byanarengaho bikaba byinshi tukareka umururumba. Niryo somo ririmo aho ngaho. Bikeya gusa byari bihari, byahagije abantu 5,000 kubera gusa ko babishimiye. Mwene data, witoze gushimira bikeya ufite. Ari umupasiteri w'inshuti yanjye weruka kudusura, atubwira ubuhamya bw'umugabo umwe wari umukire cyane, atunze cyane, ariko umunsi umwe ararika abakozi b'Imana mu rugo rwiwe. Bahageza babwira ibibazo, arababwira ati ngiye kubabwira ibanga rindi ku mutima, ariko nindi babwira ndapfa, nje n'umugore wanje turapfa. Baramubwira ngo niki ko ufite ibintu byose wowe uricwa niki, niriye jambo wotubwira ugapfa? Arababwira uti kumundeba, tumaze imyaka 8 nje na madamu tudafite umwana. Ati kandi iyo myaka yose kondisiyo nimwe, tuba turara twese twunamye muri toilette, ari umugabo ari n'umugore, bose baza barara bunamye muri toilette, baba bareba muri toilette. Nta n'umwe ushobora kurara ku gitanda ciwe. Ariko bwaca bagera muri saro bagasanga ikirundo ifaranga ziruzo. Amen. Hari igihe ushobora kwibwira ko ibyo ubonye hariya ari byo byiza, ariko ntuzi ko ibyihishe inyuma. Yesu yatwigishije gushimira bikeya dufite, kandi byanarengaho bikaba byinshi tukareka umururumba. Wagira imyambaro myinshi turengwe, ukaza wambika n'abatambaye. Amen. Iri jambo umunyu w'isi bishatse kuvuga ko umukristo ni igisubizo c'abatuye isi. Amen. Bishatse kuvuga ko uri igisubizo ca mugenzi wawe mwicaranye. Aho ugeze hose ugomba kubera mugenzi wawe igisubizo. Mu baturanyi ukababera igisubizo, mu muryango ukababera igisubizo, mu itorero ukaba igisubizo. Wagera ahantu bababaye bakishima, bagasubizwamo intege, kubera ko turi umunyu w'isi. Amen. Umunyu w'isi nababwiye ngo umunyu uza wicisha bugufi. Urashobora guteka imboga ugashiramo umunyu, imboga zikaryoha, ariko nta na rimwe ushobora kuvuga ngo umunyu ni sawa, ibintu ni sawa, ahubwo uzushimira wa wundi watetse. Uzuvuga ngo uyu muntu watetse yatetse neza, ariko ntashobora gushimira umunyu. Haleluya. Nababwiye ngo kandi umunyu wigirira umutekano. Ukuvuga ngo kababyeyi bafite abana bakubagana, urashobora gusiga umunyu ku meza ukagenda ukagaruka ukawasanga, ntacahungabanya. Ariko uzowasiga isukari tiwoyihasiga, kubera ko isukari iyo ubwayo ntiyifitiye umutekano. Haleluya. Ariko umunyu wigirira umutekano. Birasobanutse. Ikindi bishatse kuvuga ko dukwiye guca bugufi mu buzima bwose, kuko wemera guca bugufi, uwo ni ubutangiye gutera intambwe yo kuzamurwa mu ntera. Kandi umuntu utangiye urugendo rwo kwishira hejuru, nawe abateye intambwe yo kumanurwa mu ntera. Haleluya. Dushimire bike dufite, kandi nibiba byinshi. Haleluya. Imana iduhe umugisha. Ndaririmba bukeya nindangiza, mwene data yamahaguruka azakomereza. Haleluya. Mwene data naze mubwire indirimbo turirimbana. Araho twari tugeze na gatatu. Imana ishimwe ko mwumvisha ijambo ry'Imana. Ikomere Imana amashi menshi. Imana ishimwe ko twize guca bugufi. Ikomere Imana amashi menshi. Amen. Kandi Imana ishimwe yuko twize twumvishe ko tugomba gushimira bike dufite. Amen.
indirimbo yaririmbye ngo Mana urera iradufasha, Imana imumugisha abishoboye dufatikanye. Mwumve melody gusa, mwumve amagambo ari muri iyo ndirimbo. Reka tuvuge ibigwi byawe, ibyo wakoze Mana n'ibitangaza abantu. Reka tuvuge ibigwi byawe, ibyo wakoze Mana n'ibitangaza abantu. Wafashe izuba uridendeka kubusa, maze habaho umucyo n'umwijima. Wafashe izuba uridendeka kubusa, maze habaho umucyo n'umwijima. Mana urera, Mana urera, Mana urera, ibisi n'ibiguhimbaze. Mana urera, urera, Mana urera, Mana urera, ibiri mu isi n'ibiguhimbaze. Ayiwe Mana urera we, urera, urera Mana urera, ibiri mu isi. Mana urera we, urera Mana, urera Mana, ibiri mu isi n'ibiguhimbaze. Wafashe izuba uridendeka kubusa, maze habaho umucyo n'umwijima. Wafashe izuba we, ayiwe uridendeka kubusa, maze habaho umucyo n'umwijima. Uravuga uti we, uravuga uti Mana ngaho wenda ubumeka ntakigega. Uravuga uti Mana we, Mana w'umuntu ngaho wenda ubumeka ntakigega cy'umukufi. Niditubonye nawe, niditubonye nawe mureyi, ab'isi bose nibapfukame bakuramye. Niditubonye nawe, nawe ab'isi bose, ab'isi bose nibapfukame bakuramye. Mana we, ayiwe ab'isi bose nibapfukame bakuramye. Mana we, twazamura ibiganza, ab'isi bose nibapfukame bakuramye. Mana urera, Mana urera, Mana urera, Mana urera, ibiri mu isi. Mana we urera, urera Mana, urera Mana, ayiwe Mana we, urera urera Mana, urera Mana, ayiwe Mana, ibiri mu isi n'ibiguhimbaze. Amen. Dukwiye kugira ubwenge mu zo dukora byose. Ubushize ari umuhanuzi umwe yigeze guhanurira umumama umwe, aramubwira wakira umugabo wabo, nawe yamamubwira ngo ndamufite, ahita amubwira ngo fata n'undi. Haleluya. Dukwiye kugira ubwenge. Muri Bibiliya niko havuga ibice 4 mu Migani, niko havuga umurongo wa 7
ubwenge muri byose ni ingenzi. Ijambo ry'Imana ribafashe kandi ribaganze. Amen.